Қызылордалық оқушылар зағиптарға арналған көзілдірікпен белбеу құрастырды. Олар ультрадыбысты қондырғы арқылы жұмыс істейді. Арнайы бағдарламамен көзілдірікпен көру мүмкіндігін 1 метр 50 сантиметрге дейін ұзартуға болады. Белбеу де солай. Оның сездіру сигнал қабылдау қабілетін арттыруға мүмкіндік бар. Бұл құрылғылар адамның 100% көруіне әсер етпейді әрине. Бұл бірақ адамның еркін өмір сүруіне үлкен пайдасын тегіздетін ғылымдағы бір өзгерістердің бірі деп есептеймін. Жолындағы кедергілерді сезеді программа арқылы. Сонан соң біреуі вибрация арқылы, біреуі кәдімгі сигнал арқылы сездіреді, білдіреді.